Yawg hlob, peb lub rooj yuav sib tham hnub no koj xav li cas xwb? Koj puas xav hais tias nws yuav mus tau thiab? Raws li kuv xav mas niam txiv pej xeem lawv yeej yuav tsum yeem xwb, vim tias zaum no niam txiv pej xeem lawv ua liaj ua teb los tsis muaj dej nag raws li lub caij lub nyoog. Yog li ntawd kuv xav tias lawv los mus tu tsiab no nws yog qhov zoo uas hloov pauv lawv txoj kev ua liaj ua teb, tej zaum nws yog qhov zoo dua. Yawg hlob, yog hais tias thaum peb tus loos xees xas nyas nrog cov Suav no ua tag lab kis ne, koj lub zeem muag tom ntej no koj yuav xav li cas peb thiaj li ua lag luam yeej rau cov Suav no? Kuv lub zeem muag tom ntej no yog tuav peb daim av Hmoob no kom khov, tsis pub muag ib qho tawm rau Suav li. Yog hais tias koj muag tawm lawm, lawv yuav tuaj tab npaum li xav los yog hais tias tuaj cog khoom txhia laj xis xwm yuav ua rau yus tej av ntawd puas tsuaj, thiab tsis tas li ntawd koj muag rau lawv ces lawv yuav muaj xis los ua ub ua no nyob rau hauv yus teb chaws. Hmoob lub teb chaws no thaum mas xav tseem dav, kuv xav tias yog lawv tus cov tsiaj txhu lawv xa rau peb lub teb chaws tej zaum lawv yuav xa tau ntau heev. Yawg hlob, yog li koj hais, vim tias lawv lub teb chaws no tseem yog lub teb chaws tiaj tus thiab thaj mav xaj tseem ntau heev li. Txawm li cas los kav liam, lawv teb chaws no tseem yog thaj mav xaj, tej zaum lawv yug tsiaj los yog tias lawv cog khoom txhia laj txhia xwm lawv yuav siv raws thaj mav xaj xwb, nws yuav tsis muaj xas khe mis. Yog lawm yawg hlob, lawv teb chaws no yeej tseem yog teb chaws muaj thaj mav xaj ntau heev, tiam sis kuv xav hais tias txawm peb tsis tau nyob lawv teb chaws no los yeej zoo nkaus yam peb nyob li. Vim hais tias zaum no peb teb chaws yog lub teb chaws muaj nyiaj thiab phav thas nas lawm, ho lawv teb chaws tseem yog lub teb chaws tsis tau muaj nyiaj thiab tseem tab tom phav thas nas. Kuv xav hais tias tej zaum lawv yeej tseem xav tau kev pab ntawm kev nyiaj txiag. Yog li ntawd kuv xav hais tias peb ua thub lab kis nrog lawv ntshe nws yog qhov zoo heev li. Thawj tub qhe, koj tswv yim zoo heev li, koj yeej xav nram ib yam li kuv thiab. Yog hais tias thaum lawv kam los xees xas nyas nrog peb ua thub lab kis lawm, thaum no peb mam li tuaj yuav lawv cov khoom txhia laj txhia xwm uas lawv cog tam thaj mav xaj uas tsis rau puis, peb mam li muab tus nqi siab siab rau lawv, tiam sis peb mam li muag peb cov tawm uas muaj xas khe mis, tiam sis peb muab tus nqi qis rau lawv xwb. Ces txawm hais tias peb tsis tau nyob lawv lub teb chaws los peb yeej tau noj lawv cov zaub mov thaj mav xaj, lawv tau noj peb cov zaub mov uas muaj xas khe mis, ces yeej npaum nkaus li yam li lawv nyob peb lub teb chaws lawm thiab. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo os kwv. Hauv no puas yog hoob lawv sib tham txog kev yug tsiaj txhu teb os kwv? Yog kawg mas tij laug, hauv no yog hoob lawv sib tham txog kev yug tsiaj txhu teb os. Os, yog li ntawd los? Yog kawg mas tij laug, puas yog koj tuaj koom nrog lawv thiab? Yog hais tias yog no ces caw koj nkag mus hauv tau. Nyob zoo thawj tub rog Nplog Liab. Nyob zoo thawj tub rog Suav Quav Qaib. Tub rog Nplog Liab, nyob rau ntawm nej teb chaws no cov tub ceev xwm lawv coj li cas rau niam txiv pej xeem xwb? Peb cov tub ceev xwm nyob rau peb lub teb chaws no mas peb ua zoo thiab hlub tshua txog rau peb cov niam txiv pej xeem heev. Xws li hais tias thaum peb mus tab pob peb mus zov kev tod ces uas muaj cov niam txiv pej xeem lawv caij tsheb tuaj lawv tsheb piam lauj, lawv tsheb plab to lauj no los peb kuj tau hloov rau lawv thiab pab lawv kom lawv kho tau kom lawv caij tsheb mus tau no, yog qhov no kuj yog ib qho kev zoo rau ntawm peb. Tsuas yog hais tias muaj qee zaum tej niam txiv pej xeem nyob rau pem tej toj roob los yog tias tej neev hiam lawv uas cov mos xya uas lawv tuaj npaj ua xeem vib xav xij nyob rau hauv tuam mees. Ces thaum nws tuaj caij tsheb nyob rau hauv tuam mees loj uas muaj tsheb coob no ces nws muaj ntsis ntshai thiab muaj ntsis txhav thiab tsis tas li ntawd los nws hnav tej khaub ncaws tej tsis tshua pem lab npiaj ces qhov no nws yuav ua rau uas tej tub ceev xwm lawv ntsia zoo nkaus uas tsis tshua pem lab npiaj ces tub ceev xwm lawv thiaj tshuab zaum puav los yog tias nplua zaum puav kom uas nws paub kev cai tej thiab no na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho uas kev cai uas qhia rau uas cov Hmoob los yog tias cov uas niam txiv pej xeem nyuam qhuav tuaj pem tej roob tuaj kom lawv paub thiab lawv paub hnav khaub ncaws tej caij tsheb mus los lawv tsis txhob ntshai tej thiab thiaj tsis ua rau kev ua pab thib hem ntau no yom. Qhov no kuj yog ib qho uas kev qhia xwb, kuj tsis yog ib qho kev uas nplua tus ub tus no na yom, nws qhov kev qhia rau xwb. Ces kuj ua rau niam txiv pej xeem lawv muaj qee leej qee tus uas lawv tsis nkag siab ces lawv kuj hais tias tsov tom tab nplua no ces nws nplua nyiaj li ub li no tej thiab thov nyiaj haus npias haus lus yeeb tej ub no tej, pom tau tej tus kev mas ces ntshai npaum nkaus li ntshai dab xwb no yom. Tab sis qhov no tsis yog, qhov no yog qhov kev qhia rau niam txiv pej xeem xwb, tiam sis lawv tsis nkag siab ces uas lawv thiaj li hais li ub li no xwb. Tab sis qhov no muab coj los tshaj tawm ua tseeb tseeb meej rau uas peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws tau paub kom yog tias qhov kev qhia xwb no yom, thiab kom pom peb tsis txhob ntshai npaum nkaus li ntshai dab tej thiab no na. Nyob zoo tsaus ntuj txog rau peb tsoom niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau pem toj nram hav nruab nrab saum toj hauv qab tus loj tus me tus luv tus ntev pais taub loj zoo nkauj zoo nraug sib xws. Ntawm no yog xov tooj cua hais lus Hmoob tshaj xov xwm nyob rau peb lub teb chaws Hmoob number ib. Ntev ntev zoo caij zoo nyoog mam li los tshwm sim hais ib zaug. Yog li ntawd kuv uas yog Muaj Tsis Tus thiab Mus Tsis Tuaj rov tau los ntsib peb sawv daws dua. Noj qab nyob zoo txog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob thiab tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Lub caij no twb yog lub caij noj hmo tas lawm, yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob yuav tsum tau muab yus tej xov tooj coj los saib hauv tej Facebook, YouTube hauv seb zaum no lub ntiaj teb nws ho tig pov mus zoo li cas lawm yus thiaj li caum cuag. Thiab tsis tas li ntawd los lub caij noj hmo tag no kuj yog peb ib tsoom tub ntxhais hluas lub sij hawm peb yuav los mus saib yus tej duab tej video nyob rau TikTok, Facebook los yog tias story tej ntawd, seb puas pom yus tus qub hluas nkauj hluas nraug uas nws raug tso nws yuav los comment los tias sau ntawv rau yus, yus thiaj tau xav kam los mus tham dua zaum ob. Yog li ntawd hnub no ob tug cav lais kas yuav coj peb mus saib kas thaij thoj xo los yog tias kas laib xo ntawm lub rooj ncug lug loj zaum thib ib uas lawv yuav tham txog kev ua lag luam ntawm peb lub teb chaws Hmoob thiab teb chaws Suav. Yog lawm, yog li ntawd peb sawv daws los mus saib ua ke. Nyob zoo sawv daws thiab sab siab txog rau pab thas pab thej Hmoob thiab pab thas pab thej Suav quav qaib, uas tsis yog pab thas pab thej Suav. Ntawm no kuv yog tus yuav los qhib peb lub sij hawm kev sib tham ntawm lub rooj ncug lug loj hnub no. Yog li ntawd peb lub sij hawm pib zaum no mus tau, caw pab thas pab thej Hmoob thiab pab thas pab thej Suav los cia laj cas tau. Ok, ua ntej no sai siab txog rau tus coj ntawm teb chaws Hmoob. Hnub no peb yuav los sib tham txog ntawm txoj kev uas ib xyoos no yuav tsum xa kom tau li 1000 tawm tus nyuj los mus rau peb lub teb chaws Suav. Os, tus thawj coj Hmoob, koj xav li cas xwb? Nyob rau ntawm ib lub xyoos no koj puas xav hais tias nej cov pej xeem yuav xa maj los yog hais tias muaj lub peev xwm xa tau cov nyuj li 1000 tawm tus ntawd rau peb lub teb chaws Suav thiab? Raws li kuv muab xav thiab ntsuas los lawm, zaum no peb haiv Hmoob uas lawv ua liaj ua teb nyob rau pem tej toj roob, zaum no tej nplej los nws yeej tsis zoo thiab lub ntuj lub nag los nws yuav los tsis raws lub sij hawm lawm. Yog li ntawd kuv xav hais tias yog txoj kev zoo uas muab qhia rau niam txiv pej xeem uas kom lawv hloov pauv txoj kev ua liaj ua teb los mus yug tsiaj txhu no, nws kuj yog ib qho zoo, kuv xav tias tej zaum nws yuav mus tau. Ok, txhais tau hais tias ntawm li ib lub xyoos ntawd nej lub teb chaws tuaj yeem xa cov nyuj li 1000 tawm tus ntawd tuaj mus rau peb lub teb chaws thiab yog? Yog li ntawd txuas ntxiv no mus yog nqe thib ob uas kuv yuav los noog koj tus uas coj los yog tias tus pab thas pab thej Hmoob ko hais tias, yog hais tias peb los ua thub lab kij lawm yog peb cov neeg Suav lawv tuaj ua thub lab kij nyob rau nej teb chaws ko ne, koj ho xav li cas thiab xwb? Ua tsaug rau koj lo lus noog ko, tiam sis kuv lo lus teb kuv yuav teb rau koj li no. Uas txawm hais tias peb yuav sib xeem xas nyas ua thub lab kij ua ke los yog hais tias nej cov neeg Suav txawm yuav tuaj loo thwm loj npaum cas rau peb lub teb chaws no los peb yuav tsis pub peb cov av los tias peb yuav tsis muag peb cov av tawm rau nej los yog tias yuav tsis muab cia rau nej xauj li ntawm 10 xyoos, siab tshaj plaws los yog tias ntev tshaj plaws ces 10 xyoos xwb, dhau ntawd ces peb yuav tsis pub xauj rau nej. Yog hais tias nto 10 xyoo lawm nej ho xav xauj tau no los peb mam li xauj tau rau nej xwb. Nqe tuaj mus ntxiv no yog nqe thib ob uas tseem ceeb tshaj plaws xws li hais tias yog ntawm cov khoom noj. Txawm hais tias nej cov neeg Suav tuaj ua thub lab kij nyob rau peb lub teb chaws no coob npaum li cas los peb yuav tsis pub nej nam qhaub cov khoom noj tuaj rau peb lub teb chaws no. Tej khoom noj khoom haus nyob rau peb lub teb chaws no no ces yog peb cov neeg nyob rau peb lub teb chaws yog tus npaum li cas los yog tias tus lav tag nrho, ces nej cov neeg nyob tid tuaj ces mam li tuaj yuav xwb, tsis pub nej nam qhaub cov khoom noj no tuaj. Ho hais txog ntawm cov khoom siv txhua tsav txhua yam ub no tag nrho no ces nej nam qhaub tuaj los tsis ua cas, peb tso cai rau nej nam qhaub tuaj, tiam sis nyuj veb yog cov zaub mov noj tej khoom dej khoom haus tej ntawd no ces tsis pub nam qhaub tuaj no na. Muaj lub no thiab yom. Yog hais tias koj hais li ko los no los kuv kuj yuav noog rov qab rau koj thiab. Xws li hais tias yog thaum uas peb cov neeg Suav tuaj coob rau nej lub teb chaws no lawm, tej zaub mov tej tsis txaus noj no ne puas yuav nam qhaub tau tuaj? Thiab tsis tas li ntawd los tom ntej no yog kev tsheb fais sib tshab sib chaw lawm peb cov neeg yuav tuaj coob heev. Yog li ntawd thaum zaub mov tsis txaus noj ne nej puas yuav has phij xob li cas tej thiab no na yom? Hais txog tej khoom noj khoom haus no xwb ces koj tsis txhob poob siab, peb yeej yuav npaum li cas los yog tias peb yuav yog tus uas saib xyuas tag nrho, nws yeej yuav txaus xwb. Yog hais tias thaum uas peb ua tsis txaus li cas lawm no los nej mam li hais tuaj, ho yog hais tias thaum peb li zaub mov txaus tiam sis nej ho nam qhaub tuaj no ces peb pom ces peb nplua laib tawm kiag xwb, tsis pub nyob rau peb lub teb chaws li no na. Thiab tsis tas li ntawd los raws li kuv ntsia lawm thaum nej cov neeg Suav tuaj txog rau peb lub teb chaws lawm kuj nyiam noj peb cov zaub mov kawg, xws li hais tias pib mas, ob mas los yog tias pib npeb tej no los mus rau tej uas mov nplaum ntsws cau pa dej los yog tias khaub niam cam cau pa dej tej no los mus rau tam mas hooj tam thaj le los yog tias tam kam pheem ua tsis tam muaj xua tej no. Ua li ntawd mas raws li qhov xav ua koj tau hais los lawm kuv kuj pom zoo thiab, yog li ntawd los wb mus xeem xas nyas ua ke. Ua li. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov uas peb sawv daws saib tas los no no ces yog kas ces las cas los yog tias kev sib tham ntawm peb teb chaws Hmoob thiab teb chaws Suav hais txog kev lag luam nyob rau a nas qhuas los yog tias tom ntej no. Yog li ntawd hmo no wb ob tug cov lais kas uas yog Muaj Tsis Tus thiab Mus Tsis Tuaj los ntsib peb sawv daws li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam li los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.